Maum Nyaj Lwj txiv mas yog ntsuag, ib tug me tub ntsuag ces mus ua teb. Mus ua teb ces mus pom ib niag cav lwj lwj tuaj tuaj ncig, ces nws mus rho riam lwj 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 nim no ua cov niag ncig cov niag ntawd pov tseg tas ces muaj ib rau qhov no tso, ib tsam ces los muab kwv mus rauv. Ua cas ib tsam los cas tsis pom ib niag cav taws lawm. Leej twg tuaj kwv ne? Ces muab tso ib qho no tiag mas tsis pom lawm. Cia li los tsev li thiab lauj. Ntsuag ces txom nyem li ces tau peb hnub ces ua cas yawm txiv mas yog zaj laug na, thiaj tso niam nkauj ntsuab los, tus ntxhais niam nkauj ntsuab los yuav nim no ua Maum Nyaj Lwj. Tib lub zam los lub kauj lub zeeg rab ntaj rab hneev ho kwv kaus tib yees los ces yog nyob lub niag tsev pheeb suab tom cov niag hav nqeeb es yog mus saib nyuj xwb lauj. Ces yog mas txom txom, tus ntsuag tub ntsuag txom txom nyem ces mus zaws txiv ziaj txiv su los ua lub nyuag keem noj xwb lauj. Ces nws tus zaj laug thiaj tso tus ntxhais nkauj ntxawm niam nkauj ntsuab los yuav lauj. Ces lawv tias ntsuag, qhuav los yuav koj na. Ub, koj yog ntxhais nom ntxhais tswv es koj los yuav kuv dab tsi os? Kuv txom txom nyem, kuv nyob lub tsev pheeb suab, kuv niaj hnub zaws txiv ziaj txiv su los tsoov ua lub me keem noj xwb mas, kuv tsis yuav koj li lauj. Es kuv txiv hais tias koj siab zoo zoo li, kuv txiv mus haus cawv ntuj sawv teb tom pem los txog tom kev, kuv txiv qaug qaug cawv es ntuav ntuav los kuv txiv tag es koj tuaj txog mas koj nim rub rhe kuv txiv tes, koj nim muab kuv txiv phwm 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 tag tej niag ntuav los ntawd tag, koj muab kuv txiv ib tseg, kuv txiv, koj mus ua teb, kuv txiv chaw zoo los kuv txiv thiaj nkag tau los tsev. Kuv txiv tias koj siab zoo zoo li ces kuv txiv tso kuv los yuav koj no ho ntsuag. Kuv twb tsis tau nim no ua ntxuav leej twg li as. Es saib koj tom teb koj puas tau ua dab tsi tom kev xwb los mas. Es kuv mus tom teb kuv pom ib niag cav taws lwj lwj es vau ntawm kev los av tas es tuaj ib co niag nceb es kuv rho riam lwj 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 tas du lug es kuv muab ib tseg es kuv hais tias ib tsam kuv kwv los rauv na kuv los ces tsis pom yav niag cav taws xwb mas. Es kuv txiv ces tsis yog tus ntawd ntiag, kuv txiv ces txawm yuav mus haus cawv pem tus muam ntuj sawv teb tom pem los txog tom kev ces qaug qaug cawv ces kuv txiv qaug qaug cawv ces kuv txiv tsaug zog ces tsis nco qab ces ua cas koj tuaj rub rhe kuv txiv tes koj nim muab plhws plhws tag koj nim muab so tag es koj muab kuv txiv tsa los zaum es me ntsis koj lawm kuv txiv cawv zoo los kuv txiv los txog tsev kuv txiv hais tias kom kuv los yuav koj, koj siab zoo zoo li no ntsuag. Es yog koj txiv ntag? Yog tiag, kuv phwm yav cav taws xwb. Zaj laug mas huab tais zaj mas nws txiaj ua ib yav cav taws xwb nws yog. Ces koj tsis yuav kuv los kuv txiv tias koj siab zoo zoo ces kom kuv los yuav koj no tiag no ces cas pheej los yuav lauj. Ces tshaib plab, kuv ces zaws txiv ziaj txiv su coj los tshuab tshuab coj los ua ib me keem los noj tuav siav xwb. Koj txawm pluag los kuv mam los yuav koj mas, kuv mam los ua koj noj mas ntsuag. Ntsuag mus zaws zaws tau ib nyuag keem, coj los ua npau dub dev. Ces niam nkauj ntsuag ib nyuag tshum tawv ces nchuav nthwv thiab lauj. Ces tias niam nkauj ntsuag, yuav yoo ib nyuag tshaib tshaib plab npaum li no cas koj tseem tshum nchuav thiab, kuv twb tsis tau noj. Ces nkauj ntsuag, wb mam mus zaws mas, mus nrog koj zaws thiab. Mus zaws txiv yawg txiv sub ces niag mus zaws tej niag txiv sub tom tej niag los tshuab ces muab qws siv ntxuaj, tsis muaj mab ces muab qws siv ntxuaj koj tshuab xwb ces tsis tau. Mus sib zaws tsis tau ib nyuag keem ces nws muab qws siv ntxuaj ntxuaj tau ces niam nkauj ntsuag muab ua ces npau dub dev npau dub dev ces niam nkauj ntsuag ib nyuag tshum tawv kho rau nws ces muab tshum nchuav nthwv thiab lauj, sawv tshauv tas thiab ces ntsuag quaj quaj tias niam nkauj ntsuag, tshaib plab tag npaum li no twb yuav tuag es koj tseem rov muab nchuav thiab ces yuav ua cas lauj? Ntsuag, kuv mam ua koj noj mas. Nws thiaj li hle kiag nws tiv me phaib xab tom khwb thiab nws lub me qhwv ntsej xwb yom. Nws thiaj lov kiag tau ib yav nyuag txhuv pov rau hauv, ua lub nyuag yiam pov kiag rau lub nyuag qab ntiv phaib xab tom khwb. Lov kiag ib nyuag qhov ntsa tsev qhua, ib nyuag qhov nim no ua, ib nyuag qhov mas zoo li tib cov niag ntsa tsev es niag nruab lwj xwb na xav, tso rau hauv. Muab kiag ib txhuv los muab nws nim no ua lub me qhwv ntsej los ua lub me tsu ces tso phua ib me yav txhuv rau hauv xwb ces rauv taws kiag rau ces tias, Ub, niam nkauj ntsuag, kuv lub keev twb tsis txaus kuv noj, cas koj lub nyuag qhwv ntsej thiab nim no koj lub niag, koj ntiv niag nphaib xab tom khwb ntawd xwb, ib yav nyuag txhuv thiab nyuag qhov nruab qhuav li koj xwb, txaus kuv noj na niam. Ib me ntsis kuv tseg koj noj xwb mas. Ces niam nkauj ntsuag rauv taws tib ntws rau ces me ntsis ces tsaws kiag ces tib tsu hno nplaum ho tib sawb nqaij las ntsiv nyob qab yiag ces tsaws kiag los ces los muab txhoov tsuaj tsuaj ces nphoo tsev nphoo hws txob tag nrho rau ces fob tau tib vab hno nplaum ces tsaws kiag tias, Ntsuag, koj niam tias koj noj, tsis txaus koj noj koj los noj, koj noj xwb ua tsis noj. Hu, ua cas koj tau ntau luaj li, cas puas tas me luaj cas tau maum na. Es kuv twb tias kom kuv ua rau koj noj koj tshaib tshaib no. Ntsuag noj ces tib sawb nqaij npua las ntsev ho, nruam roj ntuam ntshiv ho, txhoov tau tib taig ho hais qhov tias hmoo hwj tob ntsev rau thiab lawm, ces hauv tib taig kua zaub tsuag taum thiab ces nphau kiag tau tib taig mov nplaum fob kiag tau tib vam tawb mov nplaum ces noj lawm ntsuag lawm, koj tshaib tshaib li, koj siab zoo es kuv txiv kom kuv ua rau koj noj ces koj niam tias koj noj tsis txaus koj noj ces kuv tseg koj noj xwb mas. Ces ntsuag mas noj mas noj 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 puv nkaus ntawm ntsuag caj dab ces ntsuag saib ces ntsuag pw nthi ntawm niam nkauj ntsuab xub ntiag ces tsaug zog lawm. Tsaug zog ces hmo ntawd ces los tib hmo nag nag xob nag cuav nroo tib ntwm tib hmo ces yawm txiv tso tub mab tub qhe tuaj ua vaj ua tsev os. Ua vaj ua tsev os, tsuas tias ua tsev zeb tsev tsua tsuas tias zoo tsis zoo lawm. Qhov tias tua cuaj tus las npua los noj tshuav cuaj lub taub hau dai tom tag, txo cuaj hub caws los haus, tshuav tsis ti qab ces lim dhau thiab noj tsau dhau ces mov vom ces tsau ib hmo zov ntawm niam nkauj Ntsuab xub ntiag ces kaj ntug txoog ces luag ua tiav tas ces tub mab tub qhe twb rov lawm tsev tas ces sawv tsees tos ntua ces niam nkauj Ntsuab lawm pw txhaum sawv tsev lawm, niam nkauj Ntsuab twb muab zuag nim no ua ntsis nws plaub hau tag nrho ces nim no ntsia tau tug hmo tuam ntev loo txog puag nram nws caj tw ho twb muab khau tsum khau tawv os, qab tias rho nom rho tswv los rau yawg hnav tag muab yawg tu zam tas os, tsuas tias rau khau paj khau tawv tsuas tias zoo tswv sawv tsees ces niam nkauj Ntsuab pw txhaum sawv tsev tias tsuag tsuag ib qhia tsuag tsuag ib qhia ya ces txog nram qhov rooj tag ces niam nkauj Ntsuab tias, Ntsuab, koj saib ntawm koj taw xwb mas, koj tsaug zog. Niam txiv twb tso tub mab tub qhe twb tuaj tsim vaj tsim tsev rau wb nyob ces twb yog wb lub tsev lawm mas, fais faj tsa tib iab ho. Nyuj nees tsuas tias tib laws nram tej qab tsib tau ho, tsuas tias tub mab tub qhe xwb. Ib hmo ntawd mas ntev ne, thaum mas ib hmo mas, ces ib hmo ces ib xyoo, ib hnub ces ib xyoo. Ua no ces hais qhov tias tub mab tub qhe twb tuaj ua liaj ua teb twb tuaj laij nyuj laij nees os, twb cog npej twb tsam txheeb tag lawm, nees heev tib los nram tej nkuaj txauj tis toog ces tias, Tam tseeb niam nkauj Ntsuab, ua cas wb yuav tau zoo tas npaum li no lauj? Es kuv txiv tias koj siab zoo zoo li, txiv nraug Ntsuab, kuv txiv thiaj li kom kuv los yuav koj es kuv txiv tso tub mab tub qhe tuaj txhim li ia teb chaws ua vaj tsev wb nyob no los mas mog. Xuas khau npluav xwb lawm, saib ces hawb, moj tuam twb niam nkauj Ntsuab twb tub mab tub qhe muab ntsis tag nrho ntxias tau tug moj tuam ho. Tsuas tias rau khau paj khau tawv ces saib ntawm ko taw ces tias, Khau paj khau tawv mas tas tseeb niam nkauj Ntsuab lawm. Zaum no mas kuv tus niam nkauj Ntsuab los tsa kuv ua neej ces ntshe kuv noj dab noj, txawm koj txom txom nyem kuv txiv thiab tsa koj ciaj nom ciaj tswv li mas Ntsuab. Nyob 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 tsis tau ces yuav mus xyuas, es koj pheej nyob dab tsi mus xyuas tub mab tub qhe laij laij liag nyob twj ywm mas no ces nws tias kuv nyob tsis tau lawm ces kuv yuav mus nim no ua xyuas tub mab tub qhe laij nyuj laij liaj. Qhia mus xyuas tub mab tub qhe laij liaj nram qab tsib taug lawm. Niam nkauj Ntsuab zoo nkauj rau mus rau nrad, me ntsis xwb qhia cia cia rov qab los. Qhia cia cia rov qab los. Ces cas koj los na, kuv nco nco koj li os niam nkauj Ntsuab, kuv mus tsis tau li, mus txog ntua saib zoj me ntsis xwb ces kuv nco koj kuv rov qab lawm. Niam koj teg tso kuv nco koj dhau lawm. Rov qab mus. Tsis mus tsis nyob twj ywm, xav mus xyuas tub mab tub qhe thiab no ces rov loo lawm. Hnub tom qab rov loo lawm, mus kiag daim ib nyuag me ntsis xwb, txawm tsis tig khiav pwb tig tso rau los tias koj los ces kuv nco nco koj li os, koj zoo nkauj li os. Zoo mas yog nkauj zaj ne, zoo nkauj ne ces zaj laug tus ntxhais ntxawm thiab ces niam nkauj Ntsuab ne ces yog li ntawd ces nim no koj nco kuv tag npaum li no ces kuv thau ib daim huv rau koj es koj coj kuv tus huv mus es Koj coj kuv tus huv mus es koj thiaj saib, koj thiaj li mus saib tau tub mab tub qhe ua liaj yom. Tiag, ces ua li los tau. Niam Nkauj Nraug thiaj tau tus deb huv rau niam Nkauj Nraug rau nws nqa mus saib no, tub mab tub qhe ua liaj ces mus zov zov ces tso rau tom lub pob zeb tom lub nrab liaj ces, ces nws mus ncig xyuas tub mab tub qhe ua liaj lawm me ntsis ces tuaj tib ntxhw khoov ntsuav ces nqa kiag nim no niam Nkauj Nraug daim niag huv dua ntawd pog pes ceeb tsheej ces poob nthav rau nram huab tais ceeb tsheej cov liaj ces tub mab tub qhe khaws tau daim huv niam Nkauj Nraug ntawd coj mus rau huab tais saib, huab tais tias, Ua, tas tseeb cas tus me poj Hmoob no ces yuav zoo nkauj tas npaum no los tub mab tub qhe lawm. Ib chim ces ntsuas ces daim huv ne, Tshuav tiag, tso ntawm pob zeb ces kuv mus xyuas tub mab tub qhe ua liaj lawm ces los ces tsis pom lawm. Ces ntsuas tsis paub thiab lauj, ces twb tshuab ces ya plaws mus rau ntawm puag pem huab tais ceeb tsheej teb ces poob nrhav nram tsev liaj ces huab tais cov tub mab tub qhe pem khaws tau ces nqa mus rau huab tais saib ces huab tais xya leej poj niam lawm. Ces maj na ces huab tais tias, Tub mab tub qhe lawm, nej kwv kuv mus nim no ua xyuas tus niam poj Hmoob no nws sau npe tas nrho tias niam Nkauj Ntsuab, zoo nkauj tag kiv li lawm nyob rau ntuj Suav teb tom tau. Ces nej kwv kuv mus xyuas lauj, xyuas yog mus nrhiav tau ces kuv mus xya leej no pauv ntag lauj. Tub mab tub qhe ces muaj ib hnub ces lawv kwv tuaj, kwv saum kwv txiv tuaj ces ntsuas luaj pob xyub doog tib liaj tuaj ces pheej noog pheej ntsia muab daim huv ntawd coj los piv ces nrhiav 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 ces tuaj tig kiag rau ntawm ntsuag qab tsib taug ces lawv tias yog tus ntawd. Huab tais ceeb tsheej hnov ces tuaj txog ntua ces huab tais ceeb tsheej thiaj li tso kiag tub mab tub qhe los kom nim no me Hmoob quav tawv tso nim no nws tus poj niam tuaj mus rau, nqa ib qho dej rau txiv huab tais haus. No ces ntsuag tsis kam ces niam Nkauj Ntsuab thiaj li tso zog ib tug nkauj qhev li tib ce zam rau Liv Nyiaj Liv Tswb rov ziag txog ntua. Huab tais saib zoj, muab kiag daim huv saib zoj, tsis yog, tus no tsis yog, thov kom me Hmoob quav tawv tso tus nim no huv no tuaj, nws lub npe hu niam Nkauj Ntsuab no, tus no tsis yog ne. Ces ntsuag quaj quaj tsis kam, niam Nkauj Ntsuab nti kiag tus thib ob zoo nkauj zog thiab ntag, Liv Nyiaj Liv Tswb nrov ziag nqa kiag tib tshob dej mus cev loo rau huab tais mus saib zoj, tsis yog thiab, tsis yog mas tsis haus, mas thov me Hmoob quav tawv tso tuaj, kuv muab kuv xya leej poj niam pauv kiag tso mus ua huab tais tso, kuv rov los ua me Hmoob quav tawv. Tso kiag tus thib peb mus ces zoo nkauj zog thiab ntag. Mus txog ntua mus saib zoj, tsis yog thiab. Rov loo los tsis tau, niam Nkauj Ntsuab tias, Ntsuag, es nqa ib me tshob dej mus rau lawv haus xwb ces nim no luag twb hais tias kuv los tsa koj ciaj nom ciaj tswv tus nyuag poj niam no xwb, koj Kom Yeeb Tseeb kom tau kuv nqa ib me tshob dej mus rau huab tais haus es ua cas koj tsis kam na? Ces kuv mus los mas mog, tsis mus ces luag yog huab tais ces luag tsis tseev ces yuav ua cas? Niam Nkauj Ntsuab, kuv tsis kheev li os. Koj tsis kheev es luag yog huab tais, luag twb hais tias luag muab luag ib leej poj niam pauv, koj mus nyob pem ceeb tsheej ces luag los me Hmoob qhuav tawv. Ces kuv nqa dej mus rau lawv haus los mas. Quaj quaj ces xib lub, niam Nkauj Ntsuab, nim no nqa kiag mus txog ntua saib zoj ces muab kiag lub paj hnub rau ntua hauv pliaj, muab kiag lub paj hiav rau ntua hauv cau ces tawm plaws mus ces ci tib iab ces huab tais nto ntxeev tiaj hlo kauv hlo ntov toj thiab lawm ces, tsis tau tsis tau tsis tau, Tsoom Kooj lauj, thov tau maj tub qhe los muab luag khi, khi kuv rau kuv thiaj saib tseeb ces Tsoom Kooj tau mus lauj. No ces los muab luag khi kiag tag nrho ces txhob tawm plaws mus ces, yawg, tsis rau cov huab tais ntiaj ces hlua tu thiab lawm ces nrau kauv nrau lawm, tham tsis lawm. Poj niam Hmoob quav tawv zoo nkauj tag npaum li, tsis tau tsis tau tsis tau, muab phij chob los khi. Tus maj tub qhe muab kiag phij chob los khi nkaus com qau qau ces niam Nkauj Ntsuab tawm plaws mus ces, yawg, nti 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 phij chob tsis tu ces niam Nkauj Ntsuab muab lub paj hnub hle kiag ces lub paj hli xwb ces, yawg, huab tais txais nkaus tshob me dej los haus tag nrho ces huab tais kom lawv kwv kiag los rau tom tsev no ces yuav xwb lawm. Ces huab tais hais tias, me tub ntsuab lauj, koj mus yuav kuv xya leej poj niam, koj mus huab tais nyob pem ceeb tsheej, kuv los ua koj, kuv los ua me Hmoob quav tawv kuv los yuav koj tus poj niam xwb los mas. Ntsuab tsis kam li lawm. Ces niam Nkauj Ntsuab tias, Ntsuag yog Ntsuag, ua cas koj yuav tsis kam na Ntsuag? Luag ib tug huab tais luag muab xya leej poj niam los pauv koj ib tug nyuag no xwb cas koj yuav tsis kam Ntsuag? Kuv txiv tias koj siv zoo zoo ces kuv los tsa koj ciaj nom ciaj tswv ciaj faj tim huab tais ces yog zaum no los mas Ntsuag. Niam Nkauj Ntsuab, kuv mus yog tub mab tub qhe ua liaj xwb, kuv twb tseg tsis tau koj. Es koj tsis